Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer isallen ineggura, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi n wass n lḥedd 17 yulyu 2022, akken ad d-nawi taḥawact taneggarut yeɛnan ladɣa ddabex uḍar akked kra isallen nniḍen icudden ɣer yidles, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. I lmezwir, acḥal ayakini ur d-nexdim ara le direct, akken teẓram, ṭṭfen-aɣ kra lecɣal, d aya i ɣ-yeǧǧan ur d-nexdim ara srid. Tura, à partir n wass-akini, ad d-nettuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma neqqel ar le rythme-nneɣ, mazal le championnat, tilɣuɣa ad tebdu, mazal lweqt-is, tura d kra iɣeblan icudden ar terbaɛt n la JSK akk trebbuyaɛ nniḍen, le recrutement, mercato, l'engagement, la coupe de, donc la Ligue africaine, aṭas d ayef ara d-nawi ass-agi lḥaqiqa, meɛna lmezwir ad wen-iniɣ mebruk lɛid-nwen, xas ifut lḥal cwiya, ad wen-iniɣ mebruk lɛid amerbuḥ fell-awen, anda tebɣum tilim, wid i d-isɣiman yid-neɣ, yettabaɛen leqdic-nneɣ. Atan yekcem-d Belqasem, dihina, Rfad Belqasem, azul a Belqasem, lɛeslama-k, lɛeslama akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i d-yettawḍen akka tura. D acu i f ara d-nawi, bien sûr, ayen d-yerran lwelha d awal i d-yewwi iḍelli uselway n la JSK, Yazid Yarican, di le canal n la JSK, donc nwala ḥaca le canal n la JSK iwumi d-yehder, yewwi-d ɣef aṭas n tlufa, ad nuɣal akkit en détail d acu i d-yenna, yenna-t-id s taɛrabt, s trumit, voilà, donc ad d-nawi fell-as, u diɣenni ad d-nawi, wwiɣ-awen-id kra n ttṣawer n unnar umenzu n novembre, anda yetteddu leqdic n uɛawed useggem-ines, ad twalim ttṣawer akini, u diɣenni ad d-nawi ɣef le recrutement i texdem la JSK, ad d-nawi ismawen, anwa akkit i d-tewwi ar tura terbaɛt n la JSK, d isallen yettabaɛen akkit aya. Donc, ad nebdut, ma tebɣam, s Yazid Yarican, iḍelli yewwi-d awal di le canal du club, anda i d-yewwi-d awal d aɣezfan, waḥed n 21 dqayeq, yiwet la vidéo i d-yeffɣen di Facebook, ihḍer-d ɣef aṭas n temsal, lmezwir deg-sent d ayen yeɛnan l'engagement n la JSK di la coupe de la Ligue africaine. Yenna-d sin iɛekkiren i d-nufa, nufa-d aɛekkir amezwaru d annar umenzu n novembre, ilaq ad faken leqdic-ines. Yenna-d wakini iɛedda-yaɣ ufus, yenna-d akini icudd ɣer yimḍebbren n l'administration, d akini ar ddewla, bac ad s-tɛiwed lebni. Atan leqdic iteddu, akka wen-id-nniɣ, d acu kan mazal ur ifukk ara. Ad nwali akka ciṭuḥ ttṣawer. Yewwi-d diɣenni ɣef le blocage i s-yeḍran i la JSK, imi ur tessaweḍ ara ad txelleṣ ṭṭlaba i s-ttalsen kra n yimyuraren, la wid nniḍen yettalsen, meɛna widak tteddun-d ar zdat. Yewwi-d ismawen-nsen, yenna-d acḥal yettwalasen, yettwalas la JSK, 8 imelyaren u 400 melyun, yewwi-d ismawen-nsen, yenna-d Ɛeddadi yettales azal 831 200 n, donc, n dinar, donc 831 millions. Banuḥ, iruḥen acḥal ayakini, iruḥen wikini, 850, kter n 850 melyun. Bellayli, 817 melyun. Derraji, 787, 758, akka t-id-markeɣ dagi, j'espère ur ɣliṭeɣ ara. Fellaḥi, 477 melyun. Buleḥya, 877, neɣ kter n wayakini, ɛla kulli ḥal, j'ai arrondi akkagi les chiffres. Donc, Fellaḥi, Buleḥya, Qeddur Crif, 615 melyun, Malik Rayaḥ, 1 melyar u 138 melyun. Eh oui. Ben Crifa diɣenni, netta diɣenni, 1 melyar u 610 imelyan i yettales, donc, ɛla ḥsab akkagi i d-yewwi les chiffres i d-yefka officiellement, donc, Yazid Yarican. D acu kan, yenna-d Ben Crifa, netta, c'est un cas un peu spécial, axaṭer teqqim la somme-agi tettbin-d di décembre iɛeddan. Yenna-d mazal ar zdat, u diɣenni yesmekta-d belli deg mi d-tewweḍ la direction-agi, txelleṣ azal n 5 imelyaren n ṭṭlaba. Donc, yenna-d nuzzel, nerza ɣer weɣlif ilemẓiyen d waddal, nerza ɣer uselway ajdid n la FAF, weɛden-aɣ bac ad frun tamsalt-akini, xaṭer la JSK ur tesɛi ara, le compte-ines il est bloqué. Yenna-d di taggara d Cosider i ixedmen un geste i la JSK, anda d nettat ara ixellṣen la FAF, ad tefk idrimen à la FAF, bac la FAF ad txelleṣ pour l'engagement n la JSK, ad txelleṣ les dettes-agi n CRL, bac akkenni ad tengaji la JSK di la Ligue des Champions africaine. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna, donc, yenna-d tajmilt tameqqrant, donc, i Cosider, ulac wi d-iɛawnen nniḍen. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican, yenna-d ma d ayen yeɛnan tarbaɛt akkagi tura, atnad ttheggin dima di Ɛin Benyan, leqdic itteddu akken iwata, ɛla ḥsab-is akken i t-id-yenna. Yenna-d le stage i d-itteddun ara xedmen yimyurar n la JSK ad d-yili di Tunes, i tmurt n Tunes, lǧiran-nneɣ, anda di tama n Ḥemmam Burgiba, akken s-qqaren wemkan-nni. Yewwi-d awal ɣef le recrutement i texdem la JSK, yenna-d nekkni nebɣa la stabilité, yenna-d nessaweḍ neǧǧa l'ossature i tesɛa la JSK, neǧǧa-tt teqqim menɣir Riḍa Ben Sayeḥ i iruḥen, netta yefka-d udem lɛali i la JSK, yerra-yas tajmilt, yenna-d ad s-nernu tanemmirt, imi d-yefka l'exemple d'un joueur la JSK amek, yenna-d yebɣa ad ijerreb, bien sûr, akkagi, ad yurar à l'étranger, akken teẓram iruḥ ɣer tama le Golfe. Ma d Ccixi yenna-d ur nwufeq ara, mazal-it yesɛa le contrat, lḥaqiqa le contrat-ines ad ifak ass n 23 tuber 2023, mazal-as aseggas, yenna-d nekkni aql-aɣ ad nexdem une procédure fell-as, bien sûr. Yewwi-d awal ɣef yid i d-yekkaten, nnan-ak acuɣef la JSK ur tesɛi ara idrimen, u akkenni tettrekruti-d même à l'étranger, tewwi-d sin imyuraren, akken teẓram, à l'étranger, neɣ di tmura n berra, Qayes Naṣri akked Rayan Senhaǧi, lḥaqiqa. D amek la JSK ur tesɛi ara idrimen, yemeɛna tessaweḍ ad d-tawi imyuraren di lɣerba. Yenna-d nekkni xas akkenni, imahat llan wid yeslan akkagi, yebɣa ad d-yessemɛen, ur d-yenni ara lḥaqiqa clairement amek, d acu, yenna-d nekkni mačči akka am ilindi, yenna-d d ṣṣeḥ ilindi, nefka les salaires yulin kra, axaṭer newweḍ-d s lɛejlan, donc ilaq ad d-nawi les joueurs i s ara ndafeɛ cwiya tarbaɛt la JSK, yenna-d am akken i regretter Les salaires yefka, teẓram les salaires aniwi meqqren, ɣlayit, ɣlayit i la JSK. Yenna-d nɛawed tasertit neɣ la politique salariale di la JSK, nbeddel-itt, yenna-d mačči akka am yilindi, yenna-d nbeddel-itt, lmeɛna-s yebɣa ad d-yini les salaires ṣubben-ten-id di la JSK, ama am akken ad ilin, donc yenna-d tura ur nezmir ara ad nxelleṣ les salaires n 300 melyun i waggur. Yenna-d, donc, voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican. Ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ ar ɣur-wen neɣ xaṭi. Lɛeslama-nwen akkit, walaɣ Hacmi, lɛeslama-k, Salim, Hacmi Ban, Ḥamid Namar, lɛeslama-nwen merra, wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Donc, yewwi-d awal diɣenni ɣef le blocage i d-yeḍran le compte n la JSK. Yenna-d nekkni ur nesɛi ara kra, amek ad s-nini, ur nesɛi ara yir tamuɣli ar win i d-ireḍlen ilindi i la JSK azal n 6 imelyaren. Yenna-d ur nesɛi ara tamuɣli n diri ɣur-s. D acu kan, yenna-d yeɣli-d i teswiɛt ideg yeṭleb idrimen-is, mačči d lweqt-is, axaṭer tuḥwaǧ la JSK ad txelleṣ, ur bnan ara akkenni ad sen-yeḍru akkenni, ad txelleṣ akka la dette akkenni la CRL. Donc, voilà d acu i d-yewwi ɣef temsalt akkenni. Voilà, d acu nniḍen yewwi-d ɣef l'équipementier, wid ara d-yettaken llebsa i la JSK, yenna-d malheureusement takebbanit-nni n Zuma, yenna, yerra-yas tajmilt ɛla kulli ḥal, yenna-d obligé ad ur nxeddem ara yid-s. Donc, tessaweḍ la JSK, yenna-d tettafeq d tkebbanit umi qqaren Humal, Humal akkenni, tmurt n Danemark normalement, d nettat ara d-ittawin, ara d-ittaken llebsat i la JSK. 5 dqayeq tineggura, yewwi-tent-id surtout, yewwet-d s leqseḥ deg yiwen uɣmis yettwassnen, imucaɛen di tmurt n Lezzayer, nessen-it akkit, ixeddem lḥaqiqa un travail honorable, nessen-it. D acu kan, yenna-d bezzaf-as ɣef la JSK kan i t-id-yettawi, i t-id-yettawi. Netta, bon, un journaliste peu spécialisé deg wayen iwala, ad ispécialisé, yewwet-d deg-s s leqseḥ ɛla kulli ḥal, xas akkenni nessen-it nekkni, ur t-nessin ara, ur t-ssineɣ ara akka personnellement, mi ttwaliɣ leqdic-is, leqdic-is d leqdic honorable, généralement, ulac d acu i yellan n diri fell-as. Bien sûr, tura, journaliste ma yekritiki une direction neɣ ur ilaq ara la direction ad tesréagi akka. Nwala ar wanda ssawḍent, ar wanda ssawḍen les attaques contre les journalistes, daymen ɣellint, ddawarent mbeɛd ɣef les responsables, axaṭer i lweqt n ccedda, ilaq kan ad t-id-sfehmeɣ, ama d la direction n la JSK, ama d wiyiḍ. I lweqt n ccedda, ḥaca journaliste ara tafem ad d-imil ɣur-wen, axaṭer un journaliste généralement ixeddem, yettawi isallen, yettesyi ad isensibiliser ɣef iɛekkaren i d-ttafen yimdanen, i d-ttafen tkebbaniyin, ula d lḥukuma ticki ara tesɛu iɣeblan d les journalistes i ɣur tettarra tiswiɛin bac ad tt-ɛiwnen, ad tessefhem mliḥ timsal. Donc, d lɛali le respect des journalistes, xas yecceḍ un journaliste, ur ilaq ara yiwen ad yeɣli fell-as, akken nettwali les responsables di tmurt-nneɣ, wi ɛeddan ad yebɣu ad iḥqer ajournaliste, umbeɛd lweqt n ccedda ad yettqellib ɣef les journalistes, ula d nutni ad as-d-ḍewren aɛrur. Donc, voilà d acu i d-yewwi Yazid Yarican. Yewwi-d awal aneggaru ɣef l'audit, yenna-d ur nebɣi ara ad d-nessufeɣ lesrar n terbaɛt neɣ n tkebbanit n la JSK ɣer berra. Donc, yenna-d ur nebɣi ara ad d-nessufeɣ, yenna-d aṭas n leḥwayeǧ n diri i yufan s l'audit-akini, yenna-d, bien sûr, timsal-akini ad fakkent zdat n teɣdemt neɣ zdat n la justice. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka s teqbaylit, balak ur tetbiɛem ara la vidéo i d-yellan. Donc, akka, tura, ayen d-yettbinen iban-d, la JSK tesɛa iɣeblan, tesɛa iɣeblan deg yidrimen s waṭas, Cosider tura ad txelleṣ s yidrimen ara tungaji aseggas i d-iteddun ar tama n la JSK. C'est-à-dire ad tesponsoriser la JSK, mačči aseggas-agi kan, aseggas i d-iteddun, donc, umbeɛd ansa i d-kecmen yidrimen i la JSK, surtout ma yella ttilin iɣeblan akka, les supporters d wayen nniḍen. C'est un vrai problème, c'est un casse-tête i la JSK, ma yella ur d-tessekcam ara idrimen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ kan ar lmerkaṭu, d acu i d-tewwi akkit la JSK ar tura. Akken teẓram, wwin-d, recrutin Kayes Neṣri akked Rayan Senhaji. Yuɣal-d Ben Yusef, donc, yuɣal-d Ben Yusef ɣer la JSK. Uqasi iɛawed istenya ad yeqqim di la JSK. Wiyiḍ akkit, bien sûr, ad qqimen. Sulin-d di les espoirs Benara, Ben Belɛebbas, Nayt Salem. Donc, rnan-d ad l'équipe fanion, akken semman, Axrib diɣenni, Axrib Leḥlu. Voilà, donc, d acu nniḍen, bien sûr, diɣenni, recrutin diɣenni sin imyurar nniḍen, yiwen d Ɛlili Mustafa, i d-yerzan di Cclef, donc, yestenya ɛamayen. Rnan diɣenni wwin-d Zakaria Sanogo, yestenya i 3 snin, d acu kan, pour l'engagement n Sanogo, ilaq ad tefru temsalt-nni n Doumbia. Ma ur tefra ara temsalt n Doumbia, d aɣbel ameqqran ara yilin di tama n la JSK. Ayen nniḍen, d acu awen-id-iniɣ, voilà, c'est grosso modo d aya i d-heggaɣ ass-akini, bac kan ad nuɣal, à partir uzekka, ad nseyyi ad d-nsawi un peu plus, ad nheggi iman-nneɣ, ula d système-nneɣ, twalam imi yebda yesqerqic akkit, ilaq lweqt bac ad nuɣal rodé diɣenni, u ad nheggi ar zdat iman-nneɣ. Wid i d-yewwin dihina di Top Chat, ttwaliɣ yekteb-d Ḥamid Nemmar: la seule et unique solution pour notre JSK, c'est de renvoyer cette direction et retrouver les bons dirigeants locaux kabyles. Tura d acu ara k-d-iniɣ? C'est d kečč yettwalin akkagi, voilà, une question, xẓer tura Ḥamid Nemmar, teččiḍ lekwaɣeḍ-ik diɣen mɛa ṣṣbeḥ, mačči mɛa ṣṣbeḥ, mɛa iḍ. Une question: tu as bien participé au putsch année passée et maintenant dévoilé avec l'échec catastrophique de cette direction installée. Ruḥ ad teččeḍ, ruḥ ad tleɛbeḍ tiɛquqac. Nekni, akka am nekki, am Samir Leɛmari, nxeddem lxedma-nneɣ de journaliste. Ur nettmil ar yiwen ar wayeḍ. Nettawi-d isallen. Wi bɣan ad yefhem, akkagi ileḥḥu le journaliste. Wi bɣan ad yefhem, iɛedda-t ṛṛay fell-aneɣ, iɛedda-t ṛṛay fell-aneɣ. Donc, nxeddem lxedma-nneɣ, nettawi-d isallen, on essaie de se rendre utile. Ulac wi ɣ-yublijin, surtout akka am nekki, je suis pas obligé, je suis pas un employé, donc je ramène l'information. Umbeɛd kunwi, wid akka am tmital-ik Ḥamid Nemmar akini, ma yella timital-ik tleḥḥuḍ am tettawin-k i tmeẓẓuɣt, winna mačči d ccɣel-iw, nekni ur nettekki ara deg-s winna. Voilà d acu ara k-id-iniɣ kan, donc, ad ɛeddiɣ tura ɣer isallen n yidles, Donc, tamezwarut azekka ad tebdu di Mkira, di Mkira ad tebdu rreḥba n les produits du terroir, en hommage au colonel Ali Mellah. D yiwet n rreḥba ara yeddun di 18 arma d 20 yulyu di la bibliothèque communale de Mkira, ma tebɣam ad terzum ad twalim. Slazekka 19 juillet ɣef ssaɛtin dakini deg, mačči deg unnar umezgun, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ad d-yerzu umyaru, win yettarun, mačči d amyurar, amyaru ameqqran, Yasmina Xedra, ad d-yerzu ɣer daki, ɣer Tizi Wezzu, ad xedmen conférence dakini, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ɣef ssaɛtin uzal, lweqt-nni lḥamu akya, mais ncallah kan tella la climatisation, ila ṣṣal anda ara yexdem leqdic-akini. Ad nfak s tezrigt tis snat n rreḥba n wedlis, donc, c'est la deuxième édition du Salon du Livre amaziɣ n Wasif ara yebdun ass n 29 akked 30 juillet deg At Wasif Centre, Wasif Centre, dinna ara d-yili rreḥba-yakini, d tajmilt i Samir Arkam n At Umalek, voilà, ma tebɣam ad terzum, wigi d les rendez-vous culturels yellan. Ussan-agi diɣenni ad bdun les galas n Lewnis Ayt Mengellat, d kra diɣenni, d kra n inaẓuren nniḍen, ad nuɣal ɣur-sen azekka, ad d-nawi. Ass-akini nniɣ-awen d tuɣalin kan bac ad d-qqimeɣ yid-wen, cedhaɣ-ken. Voilà, cedhaɣ-ken, bɣiɣ ad d-qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi kra isallen. Tura ad fakeɣ balak s ttṣawer n unnar umenzu n novembre, i ṭṭfeɣ s télécabine, s télécabine i t-id-ṭṭfeɣ, ma tebɣam ad d-twalim la vidéo. Donc, d wakini, d annar umenzu n novembre. Qqimet-d yid-neɣ ad d-twalim, pratiquement akka d-tettwalim dakini. Voilà. Ma tleḥḥu, tleḥḥu ara la vidéo, ɛni. Ur tleḥḥu ara la vidéo, neɣ ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel yellan. Il y a un problème. Il y a un problème. Surfet-iyi dqiqa. Dqiqa, dqiqa. Ah. Voilà. Normalement, tleḥḥu tura. Ad twalim akka, tettwalim annar, pratiquement ɛawden-as akkit le tartan, neɣ amek i s-qqaren, ɛawden-as, donc, akka tettwalim, mazal kan ur rran ara les bois. Bien sûr, d annar kan, mazal leqdicat nniḍen, bien sûr, yeɛnan annar umenzu n novembre, surtout les tribunes, ma tent-sebɣen, ma ad as-ɛiwden, ma ad xedmen diɣenni imahat, imahat, nniɣ-d imahat, ad s-ɛiwden, ad sersen des sièges, pourquoi pas, d lɛali amer ad ɛiwden les sièges i unnar umenzu n novembre. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ttṣawṛa akkenni exclusive, rziɣ s télécabine bac ad tent-id-awiɣ, akka tettwalim. Yettbloki, nesɛa système cwiya yettbloki, malheureusement. Donc, ad awen-iniɣ, c'est dommage. Yeɛya le matériel-nneɣ. Voilà. Mais malgré ça, aql-aɣ dakini, dima ad d-nsawi ayen nezmer ad t-id-nawi. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Mazal ad nuɣal un peu plus de détails akkit ɣef wayen d-iḍerrun, anda ad d-nawi l'appréciation diɣenni, anda tzemrem umbeɛd ad d-tikim, ass-akini ur ftiḥeɣ ara lmikru bac ad d-tessiwlem. À partir uzekka, ma nexdem-d srid azekka, azekka neɣ senzekka, ma nexdem-d srid, neɣ i taggara n ddurt akini, imi ahat ara d-nuɣal complètement, ma nexdem-d srid, bien sûr, ad d-nefteḥ lmikru, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wacu, d acu akkit iḍerrun. Ẓriɣ kan, bien sûr, ayen iceɣben imferrǧen n la JSK, d ayen i ten-iceɣben, d ayen i d-iḍerrun sya u sya, iɣeblan i d-ittilin, ladɣa tedrimt i tekcem la JSK acḥal iseggasen tura. Ula d la direction iɛeddan teccetkay, ma tecfam, teccetkay ɣef wayen i s-d-teǧǧa la direction iqeblen, yellan uqbel-is. Tikkelt-agi d la direction akken i yecetkayen ɣef la direction iɛeddan. Tin ara d-iteddun, mebla ccek, ma tkemmel akkagi, la manière amek i tettwajiri, yettwajiri en général, mačči uniquement la JSK, tous les clubs, ma kemmlent akkagi, le professionnel, wa yettḍeggir i wayeḍ, kul yiwen ad yeqqar d wayeḍ i d aɣbel. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Temlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Balak kan tteswira-yagi uqbel ad ruḥeɣ, bɣiɣ ad tt-id-twalim, zdat la direction n la jeunesse et des sports, yiwen n l'artiste peintre yexdem tteswira-yagini icebḥen s waṭas. Yeddisini-d udem-inna i tettwalim, ilemẓi amecṭuḥ neɣ d aqcic amecṭuḥ, yekkuplit akk d ttejra i d-yeffɣen daxel la direction la jeunesse. D ayen i d-yerran vraiment d udem lɛali i d-yellan dihina, i d-isbin akkagi la direction la jeunesse. Il n'y a pas meilleur décor. Voilà, ur ẓriɣ isem n win i t-id-issinin, mais yecbeḥ s waṭas, akka i t-id-tettwalim dakini. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.